Junta, building better Africa. Ndipo anthu anga mabwere nkumandisokola kutero ko stadium analowa ija kumandisokola ineyo ndiyomweso ndamanga ineyo ground ija alowa momo koma nkumandisokola ena inu munankako nkumatoyimbira manja mwatofika pamewa sisi zona zimene zonse bana msonkhano ndi wakunoko kuchikwa North ndikupatsirani dekhani kaye tikunena izizi kuti inuyo mudziwe anthu akhoza umakunamizani zona munthu onse anayankhula aja uloti ndiwobwera siyakunoya nkumakuzana ayo chomanika ndi tsilu chomanika ndi dzere ine ndi dzere ne ineyo ngati ndi tsilu mesa utsilu wa ine mwinyache ndinuyo chitsilu chichonse chimuno ache moti inuyo kutauni kuja ndikamabwera ngati inuyo simmandiwerenga ine I don't care animawerenga anthu awawa chifukwa abale anga ndinuyo anthu onsewa anandidziwatu chifukwa cha inuyo ndiye ndikukuwuzani kuti kapena mwamva kuti kumeko ndikugwira ntchitoyo mwamva kuti kumeko kuntchito sindikugwira bwinobwino mesa munanditumiza kumeko ndinu ndiye ndikukuwuzani kuti ofesi ija ndayiona bwino ndiye chifukwa ili bwino chifukwa ili bwino mukuyenera munditumenso ndikakhale konko mukandibwezako ndikalowako ndipo anandipasa ofesi nchakwera mukanchotsamo ndipitako pali phindu lanji ineyo mundiwinitse ndiye yeye musamwinitse dziyenda kuteko lero ndabwera kudzakuzani kuti equation iyi masamu chizungulu chimenecho ndombeni manja equation chizungu cha masela ndi chizungulu chimenecho ndiye ndabwera kudzakuzani lero kuti masamu awawa abalansa kale tikuyang'ana mkulu yuyu chakwerayo kuti abalanse ndiye ukuku ndineyo mukuimva nkhaniyo ndimwereko madzi pang'ono msonkhano ngwathu bwana msonkhano utapangira iniyo kuwuzani zimenezozo andi chifukwa chimodzi chimene tikunenera izizi ndikufuna inu ya general secretary mudziwe kwambiri tikunena izizi chifukwa kuti ineyo posawerengera anyamata nonse mulukuku azibambo nonse mulukuku achakwera ndaenda nawo bwino kwambiri ena inu naende nanu bwinoyi ndipo munthu uyuyu takhala naye bwino inu mukudziwa kukonsense kunoko abwera kafolo ena watu ngakongresi kwawo anankekoyi bwana uja mudziwa zimenezo kuteko kunoko abweranso timvakasha nayenso umumu abweranso koma ndikunena izizi chifukwa choti tikuyenera ineyo kuteroko ndikuyenera kuti ndigwire ntchito ndi achakweracha chifukwa ntchitoyo ndayimva bwino ngati inuyo mwandimva bwino chifukwa amakometsera ndi ameyi uyu ndalameyi mwayimva eti ndiye kuteko mukamanena ife timakonda oweni koma chakwera ayi kuteko ina balance equation ndiye ndisiyeni dzanu ndikunena izizi kuti pa September panopa voti pamene mukundipatsa ifa kunoko voti tapanga kale bwana panopa tini mavoti 25,600 out of 34,000 amene ndapeza kale moti kunoko musanamizane olo inuyo achikupani mutati mupeze shadow wanu aluza kuno sikuli bwinoyi ndavuta kopya nchifukwa chake muafuse mashado onse akuvakasha umumu akufuna ngoneka kuti anayima zisango munthu chikwana ofisa ngaitengene ndilipoya aitenge ndatofa sizingathekeya koma ndimanena kuti nditsirize tsopano ifeyo ngati achikwana North kuti chitukuko tichipeze atithandiza ndi chakwera ndipo lero ndimafuna ndidzakuzeni inu abale anga awawa sakumvayi chakwera uja ndaenda naye bwino ndipo ineyo mukamandiona mudzimuona iye uja ndaenda naye bwino mkulu uja moti ena adzakuzani iye ayisali bwino mwakuti inu munakumana naye
Mesa ndimakuzani ndini. Akakha kuti sali bwino ndzakuzaniso kuti ankuluja wasintha koma pano pali bwino kwambiri. Mwaichi ndinayenda monsemu ndinakupezani m'maeriya. Tinapangana bwana. Ndikunena izizi tinapangana kuti chikakomera bwanawo ndiyende nawo. Ndiye ineyo ndikufuna ndiyende ndi achakwerawo. Koma kuyenda ndi achakwerawo ndiye iwo wali nchipani. Ife timapanga dzawo kundukuyi. Ife ndiye straightforward. Nchifukwa chake kufikira lero zinthu zonse atipangira za SG ineyo nimapemphera kwambiri. Ndimalalika kale ndili Nyamata nimaenda m'midzimu malalika moti ineyo nimadziwa mavesi kwambiri. Ndifuna ndikuwuzeni vesi imodzi machitidwe atumwi 8 vesi 36. Wina wake anakumana ni munthu ndi amamuza za Yesu, kumuza za Yesu, kumapeto kwache atakomedwa nayo nkhani ya Yesu. Anamuza kuti akulu madzisi awa mungandibatizeyi. Mwaimva nkhaniyo? Bana ineyo ndayenda ndichakwera ndakhala naye bwino. Mota SG ngati mukundifuna ngati mungandilole kuchipaniko ineyo kuteko lero zili ndinuyo. Koma ngati simundifuna khani dzanu. Chifukwa nkhani ndionena kuti tikuyenera kukambirana nkuwuzana zinthu moona mtima. Ndi usabwino kumana kuti monse tayenderamu. Lero ndizina kuti akuteko ndikhala ndekha achakwera tayimanika yapo mukadzawo inanso mudzandirana. Ndi moyo bwino meo. Ndizimene munandiuza inuwe zimene. Sititero. Kuteko lomuda andikakamiza kuti amene ndintukane si bwino. Takhala naye bwino. Ngati zili zimene zozo chabwino unduna anatipatsa kuti nsiyire lero. Ngati silufuna kuyenda naye. Koma tizikhala ndondondo ndife anduna kumbali kuti dzita ndiyenda naye nchilungamo. Iyayi si chilungamo. Moti bwana SG ndakulandirani. Inuyo takulandirani kuno kuchikwa North. Chimene timafuna tiuzane ndi anthu ansonkhano mene nayitanitsa. Omwe niyo mmati mufuna mubwere. Kuteko ukuthera panopa kwina kudzikadzanu. Ngati mulibe dzonena nyamukani mudzinka. Nkhani ili pano okondeka ndionena kuti khumbo lathu zitengera iwo ativomeredi. Akati kana tidandaula tiona chifukwa ifeyo bwana zisankho izitawina kale. Ndipo masankho achakwera uteko ineyo panopa ndamba kunjika pang'ono. Koma tinali ndi khumbo nati tiyende nanu. Ndipo sikuti ufuna kulowa MCB kuti ufuna maudindo anu hayi. Ifeyo ndokwanira. Ifeyo kuteko dzathu zibwino bwino kukonsense kuno timakhaliramu palibe china tikufuna koma ifeyo tikufuna ndichitukuko. Komanso kuti tithandizidwe. Mwamva zoti kunoko kuli njala. Njala imene ndekha ndiyikwanitsa. Zimafuna boma ridzi. Mavuto muli nawowa ndikudziwa. Amene angatithandize ndi abomawo. Ndiye lero chimene tinayitanizana nchona kuti 2016 September tima. Ndipo chikakomera makosa nawo kuti vomera lero timira Congress ndipo tiyawinitsa. Inu tikuwinitsani mukatilola. Ngati simutifuna dzanu. Chifukwa ku parliament kuja mmodzi wapita kale ndineyo kumene kuchako. Ma MP mwabwera zikomo kwambiri koma city yanga iliko kale takonza kale kuchikwa North kuno. Ndifuna ndilankhule ndi inuyo. Ena akabwera nkudzanditukwana ineyo inu muli pompo. Musamavomerei. Inu mandidziwayi. Ena utsakuyimira mukwadziwa bwinobwino inu. Ineyo mukandinyoze lero. Si bwino. Koma nkhani imene timafuna kunena inali imeneyo titimiranso. Ndipo chikakomera na SG zili ndi inuyo tikhoza kuyimira MCP. Ndipo tumafuna tilowe chipanichi. Tabweratu kwambiri tonse kuku. Moti kunoko maeriya tinawo onse tucha kuti. Amene kuleko ndabwera nawo mukatenga ineyo onse mwalandira. Ndima amene wawa ndifuna ndikuthokozeni nonse komanso ndikulandireni nonse amene mwabwera uku. Ambuye udalitseni kwambiri masukani msonkhano wathu ife achikwa North wathera ababa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers.
Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.